Hello, my beautiful people. Welcome back to my YouTube channel. God Almighty bless you all. Let me use this opportunity to say, my subscribers, big, big, big thank you. Thank you for supporting. As una say, as una dey carry me dey go up so, na so God Almighty go dey carry una dey go up. Una no dey allow this my channel dey go down at all. Una dey carry am dey go up every blessed day. And God Almighty go bless you. And if you never subscribe to this YouTube channel, abeg make you kindly do. Make you for join this our great family. Make you for dey hear the sweet, sweet talk wey we dey talk for this platform. God Almighty go bless you. So today, without me wasting much of your time, we are going to talk about judge. Don't be desperate to judge people. Don't be in a haste to judge people. God Almighty is against it. You dey waka for road, you see that brother dey steal, kindly go to am. "Ah, my beloved brother, Bible say thou shalt not steal. Wetin you dey do so e dey against God. No do am again, for God Almighty no dey happy with am." E fit be say that brother never hear the word of God say stealing na bad thing, kindly correct am. E go better pass say you go carry the brother dey judge am dey go. "I see am yesterday o, when e dey take something wey no belong to am." You begin dey talk a lot of bad thing to that brother. Preach am the word of God. You see that sister dey do wetin no good, kindly go to am. "Ah, my lovely sister, God bless you. Wetin you dey do so, e dey against God. God say make we no do this thing. So for you to dey do this thing, you no go see the kingdom of God. I beg you, make you comot your hand." Kindly correct that sister. Kindly correct her. E go better pass you go carry her matter dey judge dey go, dey talk am dey go for outside. Give her correction. E fit be say she never hear the word of God. E fit be say that thing wey she dey do so, she no know say e dey against God. E fit be say she no know. Correct him or her. God Almighty go bless you. God go bless you all. E even dey for inside Bible. E dey for in the book of Matthew 7, verse 1. E say, "Stop judging that you may not be judged." You see am? Na wetin our God talk, na e be this one. E say make we no dey judge people again, because na how we take judge people, na im God go still take judge us also. So don't judge people, don't be desperate to judge them. If you see how they do bad thing, correct am. E good make we dey follow the footstep of Jesus Christ, because without him, you can never see the kingdom of God. Make I tell una one story for inside Bible for about wetin Jesus Christ do. E get one woman for inside Bible wey Jesus Christ meet, and e correct am for wetin e dey do. People come begin like, "Hey, why you go touch this person? Why you go do this thing?" That sister dey do that thing wey no good for the eyes of God, unknowing to her that it's a sin. Na wetin I believe for that particular place. Because when I read that scripture, I was like, and e fit be now say this auntie now dey do this prostitute now for long, and e no know say e dey against God one day. E never one day know say e no good for the eyes of God. And immediately our Lord Jesus Christ tell am, e comot her hand, she repent. Na so e suppose to be. Don't be desperate to judge people. Okay? Don't judge anyone. Because na how you take judge, na God Almighty go still take judge you too. Be careful. Okay? Love everybody. Tell them about the kingdom of God. Because hellfire no be where me and you go pray, make we go. Hellfire no be the place where me and you go say, make we go. God forbid. We reject am. Heaven is our home, and the kingdom of God is our home also. So, my beautiful people, like I said, I no go waste una time for this video at all. And me, I don come an end to this my video. God Almighty go bless you. Thank you for being here. Thank you for watching this video to the end. Please let me know about what you think about this video wey I do so. God Almighty go bless you. Keep liking, subscribing, and God go bless you. Don't forget to share with friends and family. Don't forget to share with people around you so that they go learn. And if you never subscribe to this my YouTube channel, abeg kindly subscribe so that if you subscribe for the sake of this beautiful topic wey I talk about today, so and God Almighty go bless you. So I don come to an end to this my beautiful big video. See you guys in my next video, and bye bye.